Right, so tifuna tilandeni ku streams of light uli ndine Elder Daniel pamene tikupanga awiri chifanizo cha Mulungu. Tifuna tione awiri chifanizo cha Mulungu. So tiyambe ndikuona Bible uluza ifuli yani Yohane 16 verse 1 to 3. Now you know izi ndayankhula ndi inu kuti mungakhumudwitsidwe. Adzakutulutsani msinagogi, koma ikudza nthawi imene Yesu akupha inu adzayesa kuti atumikira Mulungu. Ndipo izi adzachita chifukwa sanadziwe Atate kapena Ine. Tikamakhala pa dziko lapansi tizoona kuti dziko lonse lapansi lidzatiwukira. Dziko lapansi sadana ndi Akhristu posachedwa apa. Takhala topanga series imeneyi ya homosexuality. Koma taona amene Akhristu achitira, mene mipingo ichitira, osati mipingo yokha, maso ma Pentecostals ndi Akhristu ambiri akupanga shift kavekesedwe kawo ndi kulandira homosexuality. Koma zimene zakupanga chifukwa sanamvetsetse kuti Mulungu wawo ndiye uti. Ndiye pakutha pa nthawi Akhristu ena amene akuyima njira pa Yesu Khristu ndi mawu ake adzadedwa ndi aliyense. Yohane 17 anena kuti koma moyo osatha ndiwo kuti akadziwe inu Mulungu woona yekha ndi Yesu Khristu amene munamutuma. Moyo osatha ndi kumudziwa Mulungu Yesu Khristu. Tiona tuno tikamangamba mu chifanizo cha Mulungu. Kuti tivese chifanizo tifuna tivese Mulungu ndiye yani. Miyambo 8 verse 22 tiwerenga akuti Mulungu anali nane poyamba njira yake asanalenge zake zakale. 23 anandiyimika chikhalire chiyambire dziko lisanalengedwe. 25 mapiri asanakhazikike zitunda zisanamangidwe ndinabadwa. 30 ndinali pambali pake ngati misiri, ndinamusekeresa tsiku ndi tsiku ndi kukondwera pamaso pake nthawi zonse. So tikutha kuona apa chinthu chachikulu chonena kuti Yesu Khristu anali pambali pake pandani pa Mulungu. Mulungu asanalenge zonse, Yesu Khristu anabadwa monga ngati mwana wa Mulungu, osati olengedwa koma obadwa monga ngati mwana akandani wa Mulungu. So 1 Korinto 1 verse 24 no koma kwa iwo oyitanidwa ndiwo Ayuda ndi Aheleni, Khristu mphamvu ya Mulungu ndi nzeru ya Mulungu. Miyambo chapter 8 makamba za nzeru. Nzeru imeneyi timamvetsa tino ndi ndani? Ndiye Yesu Khristu mwana wa Mulungu. Ndeti kakapita ku Miyambo chapter 8 makamba za nzeru. Nzeru imeneyi inabadwa inani Mulungu nema mbali pake. So nzeru imeneyi yakuika iyo kukambirayo ndi ndani? Yesu Khristu. So ona Mulungu mwana wake pachiyambi. Miyambo 30 verse 4 no ndani anakwera kumwamba natsikanso, ndani wakundika nafumbata mphepo, ndani wamanga madzi m'mala yake, ndani wakhazikitsa matsiriziro onse a dziko. Dzina lake ndani? Dzina la mwana wake ndani? Tinodziwa. So pakamba za mwana wa Mulungu Bible fusati dzina la amene analenga zonse ndani, komanso dzina la mwana wake ndani. So uzana no pachiyambi panali Mulungu ndi mwana. Genesis 1 verse 26 anati no ndiwo anati Yehova tipange munthu m'chifanizo chathu monga mwa chikhalidwe chathu, pamwe pa nsomba za nyanja ndi pa mbalame zamlengalenga ndi pa ng'ombe ndi pa dziko lonse lapansi ndi pa zokwawa zonse zakukwawa pa dziko lapansi. So mauti ndipo anati Yehova tipange ndati nonse anali Yehova Mulungu anali ndi wina. Tenga Bible lonse tipona no ali pamodzi yekha amene m'chifanizo cha Mulungu ndiye ndani? Ndiye Yesu Khristu. Aheberi 1 verse 2 ndi 3 anati no mwakutha pake pa masiku ano analankhula ndi ife ndi mwana wake, anamuyika ola nyumba wa zonse, mwa Yesu analenga mayiko ndi amwamba omwe. 3 ameneyo pokhala ali chinyezimiro cha ulemerero wake ndi chizindikiro chenicheni cha chikhalidwe chake, ananyamula zonse ndi mawu amphamvu, mene anachita chiletso cha zoyipa, anakhala pa dzanja lamanja laukulu mamba. So mawu amenewa ndi chizindikiro chenicheni cha chikhalidwe chake. Muchizunganakisa ntchito image, chizindikiro ndi image, right? Tikamanga za mmodzi amene ali m'chifanizo cha Mulungu ndiye ndani? Ndi Yesu Khristu yekha, palibenso winanso iye. So tiona no pati Mulungu ali ndi mwana, mwanayo ndiwo Mulungu wonse, pati Atate ake ndiye Mulungu. Marko 10
verse so tikapapatuka zamezi anthu ena amasusana ne Bible munati ya ine moyo wanga ndizikhala amene ndingafunire koma ndi chifukwa chani tikuyenera kumpembedza Mulungu ndi chifukwa chani tikufunika tizivomereza kuti Mulungu yekha amene afunika alamulire chifukwa chani tikaona bwinobwino tona amene ali fit amene aloyenera yekha ni Mulungu osati ife anatilenga okha komano pali zifukwa zina zazikulu. Marko 10 verse yake ya 18 akuti ndipo Yesu anati kwa iye unditcha ine wabwino bwanji wewe wabwino mmodzi ndiye Mulungu mwanjira ina tikamakamba za umulungu ndi quality yokhayo imene ili yabwino pa iwo yokha. Tikaona Yohane 148 akuti no iye osakonda sazindikira Mulungu chifukwa Mulungu ndiye chikondi. Tikamakamba za chikondi umulungu ndi quality yokhayo nature yokhayo imene ili ndi chikondi ili chikondi pa iyo. Numbers 15 verse 4 ndani adzakhale osaopa ndi osalamikiza dzina lanu Ambuye chifukwa inu nokha mwera chifukwa mitundu yonse idzadza nidzalambira pamaso panu popeza zolungama zanu zaonesi. So tikaona bwino Bible kamba to Mulungu yekha ndi amene ali wera Mulungu yekha ndiye chikondi Mulungu yekha ndi amene abwino. So yekha amene abwino ali chikondi ali wera ndi amene ali fit kulamula moyo wanu. So tikamakamba za chikondi tikamakamba za ubwino ndi Mulungu yekha amene ni ma qualities amene wawo, right? So tikamakamba za eternal security kodi konse kumene kunalengedwa kunali security yanji kuti no anthu saukira Mulungu anayika chiletezo chanji chifukwa ukamapanga computer amayika antivirus kuti anthu asalowepo ukakhala ndi phone umathayika password kuti anthu asakulowere kodi Mulungu anayika security yotani fora abwino anali iye yekha. Yohane 4:24 anati koma ikudza nthawi ndipo tsopano ilipo imene olambira ona adzalambira Atate muzimu ndi choonadi pakati Atate afuna otere akhale olambira ake. 24 Mulungu ndiye mzimu ndipo omulambira iye ayenera kumulambira muzimu ndi choonadi. Tikamaona Mulungu ndiye mzimu kuti athandaza kuti chani Simon 139 verse 7 anati ndizapita kuti kuzembera mzimu wanu kapena ndizathayira kuti kuzembera nkhope yanu. 8 ndikakwera kunka kumwamba muli komweko kapena ndikadziyalira ku Gehena tonani muli komweko. Tikamafotokoza Bible tona natno ifeyo tinapangidwa chifanizo cha Mulungu ifeyo tili ndi matupi athu ndi athupi komano tikupangidwa chifanizo cha ndani cha Mulungu. Thupi la Mulungu ndi la uzimu, right? Tikamaona kumwamba Stefano ndikoma ndi Machitidwe chapter 7 anaona kumwamba Yesu atakhala pa dzanja lamanja la Mulungu. Mwanjira Mulungu tikazapita kumwamba tizamuona ati Ambuye ndi awo Mulungu athu mbuyo ulemerero wake tizauona ndipo Mulungu ali ndi form, right? Amaoneka kuti no ali ndi mutu ali ndi manja ali ndi thupi, right? Komano thupi lake ndi la uzimu koma pambali kuti ali ndi thupi la uzimu Mulungu ndiye mzimu. Mwanjira Mulunguyo mzimu wake amatha kufalisa kwa anthu amene akupembedza iye. So Mulungu has a spiritual body ali ndi thupi la uzimu koma pambali kuti ali ndi thupi la uzimu Yesu moyo wake wena mzimu wake amatha kupanga shed abroad kuti ndine ndizitha kulandira mzimu umene ndikofuna zonse. Tikapita 1 Korinto chapter 15 imakamba za matupi amene tizakhale nawo kuti no pamene tafa thupi lathu likufesedwa mwangati thupi la chani la nyama koma pazaukitsidwa lizakhala thupi la chani la uzimu mwangati mmene Yesu analili. So tikamuona Yesu Khristu atauka ophunzira aja amatha kugwira manja ake ndikupeta tinozenepe, right? So tikamuona Mulungu kumwamba Mulungu ali ndi thupi, right? Ali ndi thupi la uzimu. So ngakhale ndi thupi la uzimu amatha kuoneka amatha kukhala papano ndi zina zotero koma mbali pa zimenezozo Mulunguyo ali ndi mzimu wake ndi wawo Mulungu, right? Mzimu wake amatha kutipasa ife mzimu wake amatha kupasani kuti muzitha kulumikizana naye zimene akamba apa. So chifukwa Mulungu yekha ndi amene ali abwino amene ali olungama amene ali woyera Mulungu anatenga mzimu wake ndi kuyika pa angelo ake kuyika pa onse olengedwa kuti nawonso akakhale abwino akakhale woyera akakhale angwiro, right?
as long as angelo ndi oyera mtima onse olengedwa am'miyambamo amalumikizana ndi Mulungu, iwo amakhalabe abwino. Mwaona pamenepa? So tiye tipitirizeni. Yohane 1:1, 2 ndi 3. Pachiyambi panali mawu, ndipo mawu anali kwa Mulungu, ndipo mawu ndiye Mulungu. Awa anali pachiyambi kwa Mulungu. Zonse zinalengedwa ndi iye, ndipo popanda iye sikunalengedwa kanthu kalikonse kolengedwa. So tonati Mulungu analenga zonse kudzera mwa ndani? Mwa Yesu Khristu. Mulungu analenga zonse kudzera mwa ndani? Mwa Yesu Khristu. So security zolengedwa zonse nandino zolengedwa zonse zimene zinalengedwa ndi Yesu Khristu zinali ndi mzimu wachani? Wa Mulungu, right? So onse analengedwa angwiro ifanana ndi mzimu wa ndani? Wa Mulungu. Kwa Mulungu analenga zonse kudzera mwa ndani? Mwa Yesu Khristu. Pachifukwa imene Yesu Khristu anali ngati mutu pamwamba pa zolengedwa yani? Zolengedwa zonse. Efeso 1:20 anati no, imene anachititsa mwa Khristu, imene anamuukitsa kwa akufa, nakhazika pa dzanja lamanja zakumwamba. 21 pamwamba pa ukulu wonse ndi ulamuliro ndi mphamvu ndi ufumu ndi dzina iliyonse lotchedwa, si nyengo inoyi yapansi pano pokha, komanso mwa iye ili nkudza. 22 ndipo anakonza zonse pansi pa mapazi ake, nampasa iye akhale mutu pamutu pa zonse. So tonati na Yesu Khristu kudzeranso muchipulumutso akupangidwa kuti no pamene wabwera pa dziko lapansi kuti atipulumutse ife, akukwezedwanso kuti akakhale pa position imene anali asanabwere pa dziko lapansi, akukhala mutu wa zonse, makamakaso banja lino limene linatayika, right? Yesu ni mutu wa zonse. So tikaona pa Ezekiel chapter 28 maso Yesaya 14:12 ndi 14 timaona nawo no Lucifer amene anapisa tchimo, angelo onse analowera, Lucifer sanalowera, chifukwa nawo no zimamuulira mwa iye. Koma Lucifer adayamba kusankha kuti Yesaya akufunanso Mulungu, anadzichotsa yekha ku chiyero, anadzichotsa yekha ku cholungamacho. Chifukwa chimenechi tchimo linayamba. Yesaya 59:2 koma zoyipa zanu zakulekanisani inu ndi Mulungu wanu, ndipo machimo anu abisa nkhope yake kwa inu kuti iye sakumva. So Lucifer atangotulukana kwa Mulungu, atangamba kupanga zake, chiyero chonse chinachoka. Uzilingati no uzimise torch mu mdima, ukanguzimise torch chimasala ya mdima, chiyero cha Mulungu chitachoka, mzimu wa Mulungu utachoka mwa iye, anasanduka wochimwa. So chimo linayamba ndi Lucifer. Lucifer amafuna kukhala woyera popanda ndani? Plan yake nali imeneyo, right? So Lucifer anakana Yesu Khristu kuti si mutu wake. 1 Corinthians 11:3, 9 ndi 10 akuti yani, koma ndifuna kuti mudziwe kuti mutu wa munthu yense ndiye Khristu, ndiye mutu wa mkazi ndiye mwamuna, ndipo mutu wa Khristu ndiye Mulungu. So apa akamba za headship, mutu wa mkazi mwamuna, mutu wa mwamuna ndi Yesu, mutu wa Yesu ndi Mulungu. So tona nati nchifukwa tino mkazi anachokera mwa munthu, mutu wake ndi ndani? Mwamuna. Pali Yesu anachokera mwa Mulungu, anachita wabada achoka Mulungu, mutu wa Yesu Khristu ndi ndani? Ndi Mulungu. Nikona Mulungu anapanga zimene zizi kuti no anthu akamvesese chinthu chapadera. Verse 9 akuti no, pakuti so mwamuna sanalengedwe chifukwa cha mkazi. 10 koma mkazi chifukwa cha mwamuna, chifukwa cha ichi mkazi ayenera kukhala nawo ulamuliro pa mutu wake chifukwa cha angelo. So mkazi amafunika akhale nawo ulamuliro pa mutu wake chifukwa cha ndani? Cha angelo. Angelo anankana Yesu Khristu mwangati mutu wawo. Pachifukwa chimene ichichi mkazi amafunika akhale ndi mutu pa mutu wake chifukwa cha angelo. Mwanji tena mkazi akukhala ndi mutu wake chifukwa cha ndani? Cha angelo, right? So Lucifer ndi angelo onse anasusana ndi Mulungu. Iye amafuna akhale ozilamula okha popanda kuti Yesu Khristu ndi amene akuwalamulira. So Mulungu popanga munthu m'chifanizo chake amafuna aonesere inu chachikulu, monga ngati mene anali Adamu ndi Hava, chimodzimodzi mene alino Khristu ndi zolengedwa zonse, right? So na nkhani right? So na natino nkhani ya umutu, right? Adamu ndi amene anambolengedwa ikano chani? Hava. Tendo limenepa Genesis 2:7 to 1 akuti yani 22 ndipo Yehova Mulungu anaumba munthu kudothera pansi nawuzira mpweya wa moyo mphuni mwake, munthu yena akhala nawo moyo wa moyo okhala pake pa munthu. 21 koma Yehova Mulungu anagonetsa Adamu tulo tatikulu, ndipo anagona, ndipo anatengako nthiti yake natseka ndi mnofu pamalo pake. 22 ndipo nthiti anayichotsa Yehova Mulungu mwa Adamu, nayipanga mkazi
ndipo ananka naye kwa Adamu. So kuchokera mwa Adamu Mulungu anapanga ndani? Anapanga munthu wina, munthu ameneyo zina yake ndani? Hava. Ukuona pamenepa, right? So kuchokera mwa Adamu Mulungu apanga chinthu china chozizwa, akuchotsa munthu wina kuchoka mwa munthu wina. Akanali kuyamba kuti angelo aone chinthu chimenechi, Hava anali munthu chifana choka mwa ndani? Mwa munthu. Mozimoso kumwamba tonatino kuchokera mwa Mulungu munabada wina amene ali mwana ndani? Wa Mulungu, amene ali Yesu Khristu, right? So Yesu Khristu ali ndi umulungu wonse fara anabada choka mwa ndani? Mwa Mulungu. Hava anali ndi umunthu wonse fana choka mwa ndani? Mwa munthu mzake. So pachifukwa imenechi Mulungu ndi mutu pamwamba pa Khristu, Adamu mutu pamwamba pa ndani? Pa Hava. So tikaona mno mwino 1 Timothy chapter 2 verse 13 ndi 14, I don't know. Pakuti Adamu anayamba kulengedwa pamenepo Hava, ndipo Adamu sananyengedwa koma mkaziyo pakunyengedwa analowa kulakwa. So tikamakamba male headship, ndifana Adamu akuyika ngati mutu pa mkazi, right? Fana Adamu ndi amene anayamba kulengedwa akana ndani? Hava. Ifani Mulungu akukhala mutu pa Khristu. Mulungu ndi amene ali source, Mulungu ndi amene ali origin ya Khristu. Fano Khristu akubadwa kuchoka mwa ndani? Mwa Mulungu, right? So pachifukwa imenechi nkhani ya male headship yofunika kuimvesesa, chifukwa chanena kuti no ikuyambira mu Mulungu kenaka kubwera kwa ndani? Kwa anthu. Tikapanda kuvesesa nkhani yeniyeni ili apapa ndio tiyamba kuvutikana ndi nkhani za male LGBT ndi magezi, sizijazibalika, right? Tikaona bwino Genesis 2 verse 22 23 na kuti no ndipo nthitiyo anayichotsa Yehova Mulungu kwa Adamu, anayipanga mkazi, ndipo ananka naye kwa Adamu, ndipo anati Adamu, uyu tsopano ndiye fupa la fupa anga, mnofu wanga, ndipo adzatchedwa mkazi, panamtenga mwamuna. So Adamu ndiye anapereka dzina kwa ndani? Kwa Hava, right? Adamu ndiye amene anapatsa dzina kwa Hava. Chifukwa imenechi amene apereka dzina amene amakhala wamkulu. So tikuona male headship, ukulu wa Adamu pa ndani? Hava. So tonano Adamunso ndi amene Mulungu anampasa iye ukulu kuti no ayang'anire ubwino wa banja lake. Kwa Adamu anawuzidwa anena kuti no apange instruct aluze banja lake sa choopsa chodya pa mtengo wa zabwino zoyipa. Genesis 2 verse 16 anena kuti no ndipo Yehova Mulungu anamuwuza munthu yonati, mitengo yonse ya munda udyeko, 17, koma mtengo wakudziwitsa zabwino ndi zoyipa usadye umenewo, chifukwa chake tsiku lomwe udzadya umenewo udzafa ndithu. So kwa Adamu kwaperekedwa responsibility yoti no akhale ngati iye amene akupereka chenjezo kwa banja lake, right? Pamene onse atachimwa, ngakhale Mulungu amadzayendera anthu, Mulungu anayamba kufunsa ndani? Adamu, osati Hava. Patino amene ali mutu wa banja ali responsibility naye pa ndani? Pa Hava. Pa Adamu, sorry. Yeah. Tentioneni Masalimo 8 verse 4, 5, 6. Mulungu amayendera anthu za tiwerengere. Munthu ndani kuti mumukumbukira? Ndi mwana wa munthu kuti mumucheza naye. 5. Pakuti munamchepsa pang'ono ndi Mulungu, munamveka iye kulona wa ulemerero ndi ulemu. Munachititsa ufumu pa ntchito za manja anu, mudagonjetsa zonse pansi pa mapazi ake. So wolemba Masalimo wafunsa wali munthu ndani kuti mundani mucheza naye. So Mulungu amacheza ndi Adamu ndi Hava nthawi zonse, koma atachimwa Mulungu akuti chani? Genesis 3 verse 9, ndipo Yehova Mulungu anayitana mwamuna anati kwa iye, uli kuti? So tikamaona bwino bwino munthu ambiri akufunsidwa kuti uli kuti anali ndani? Adamu, right? Mulungu akufunsa Adamu chifukwa yani? Fanena kuti no Adamu ndi amene anayikidwa responsible ngati mutu wa chani? Mutu wa banja pachiyambi. So tchimo litabwera kuchitika nchani? Mulungu anambwezeresanso Adamu ngati mutu wa chani? Wa banja, right? Chifukwa Satana chinjoka chinamuza mkazi akhala mutu Mulungu. Mwanjena ngati mkazi atakhale ngati Mulungu, tani mwanjena mkazi yosali pansi pa ndani? Pa Adamu. Adamu sanaye anadya chipatso cha kusanza kuti Yesu akhala ngati Mulungu, tani sali pansi pa ndani? Pa Khristu. Komano atawuza chipulumutso kuti kwazabwera mbewu imene izaphwanya mutu wa chinjoka, njoka izaphwanya chinene cha mbewu. Anabwezeresano maupani. Genesis 3:15 imene watolenga Genesis 3 verse 16 acho kwa mkaziyo ndipo anati, ndidzachulukitsa kusauka kwako ndipo neka mimba pako, uzasauka pakubala, uzakhumba mwamuna wako ndipo iye adzakulamulira iwe. So amene amalamulira banja pachiyambi anthu asanachimwe, tchimo litabwera anali ndani? Mwamunayo. So Mulungu akuonesa male headship. Male headship kuchokera
kwa iyeyo mwini mwangati mutu wa Khristu. So tikamaona comparison imeneyi tiona nawo tino nkhani yeneni nditi imeneyi, right? Tipitizeni. Tinaona kale 1 Korinto 11 verse 3, 9 to 10. Zimene zizi Mulungu anachita chifukwa chani? Koma mkazi 1 Korinto 11 verse 10. Koma mkazi chifukwa mamuna, chifukwa chachi mkazi ayenera kukhala nawo ulamuliro pamutu pake chifukwa cha angelo. So Mulungu akapanga zonsezi ali chifukwa chani? Chifukwa cha angelo. Tiona tuli kumwamba angelo anamuukira Yesu kuti safuna akhalenso pasi pa iye chifukwa chani? Chifukwa Satana amafuna azichepesa ndi kufokesa nkhani latino Yesu ni mwana wake eno ndani wa Mulungu, kuti palibe kusiyana pakati pa Yesu ndi iyeyo. Pachifukwa chimene chichi Mulungu analenga anthu. Atalenga anthu anamulenga kaye Adamu. Atamulenga Adamu anatulutsa munthu wina kuchoka mwa ndani? Mwa Adamu. Kutanthauza tino munthu atachoka munthu mnzake ndokhala achilengedwe kapena chibadwidwe chofanana. Chimodzimodzi ngati kudzera mwa Mulungu angelo kunalibeko, Yesu anabadwa kuchokera mwa Mulungu. Pachifukwa chimenecho Yesu Khristu ali ndi umulungu wonse, ali ndi moyo wa umulungu wonse. Pachifukwa chimenechi Yesu Khristu ali ndi mphamvu yotatha kulenga ndokhalanso mutu. So iyo ni nkhani imene ikuchitika. Mulungu analenga dala awiri chifaniziro chake, analenga awiri. So iyo ni nkhani yakulu imene Mulungu anapanga. Now ndi chifukwa chani Lucifer anafuna kwambiri kupanga ataki ukulu wa Adamu? Tikamakamba umutu wa Adamu anapanga ataki fayani. Faya nena kuti amafuna onawo tino anthu onse andofanana. Anamuza Hava akhala ngati milungu, anamuza Adamu anakhala ngati milungu. Manje lena anthu atha kukhala abwino popanda ndani? Popanda Mulungu. Amafuna apangise order yoti no onse andofanana, palibe kusiyana pakati pa mwamuna ndi chani ndi mkazi, zimene zili za gender ngamene zimakhala panopa, right? So Adamu anagonjera kumene zizi. Na atende please before Lucifer anapanga ataki zimene zitendo ne 1 Hebrew chapter 1 verse 9 akuti chani? Muponena za mwana ati mpando wa chifumu wanu Mulungu ufikira nthawi za nthawi, ndipo ndodo ya chifumu yongoka ndiyo ndodo ya ufumu wanu. 9 Wakuda chilungamo ndi kudana nacho choyipa, mwechi Mulungu ndiye Mulungu wanu wakudzozani ndi mafuta achikondwerero chenicheni choposa anzanu, right? So tingamakamba za Atate 1 Hebrew 1 verse 8, pomponena za mwana Mulungu, ponena za mwana kuti yani pandana chifumu Mulungu, right? So ineyo poona mwana wanga sindingomena tino ndi nyani yayi, mwana wanga akhala munthu fayani achokera kwa ine ndi munthu, mwana wanga asakhala yani munthu. Mulungu akaona mwana wake amene ali Yesu Khristu amaona Mulungu, right? So Yesuyo akhala munthu fayani ndi mwana. So tikutha kuona connection imba amene papa Hava ni munthu fayani pana anachokera mwa munthu amene zinenge ndani? Adamu. Ukuona menepe. So tikamona bwinobwino nkhani liya yonena kuti Lucifer amasusana ndi chimenechi ndi kuona anapanga attack mu Eden kuti aononge plan ya Mulungu, kuti chifanizo cha Mulungu chisarani isaoneke. So point of entry wapanga attack Lucifer inali nkhani ya pamtengo pozibisa zabwino zoyipa. Mulungu anamuza Adamu Genesis 2 verse 16 no. Ndipo Yehova Mulungu anamuza munthuyo nati, mtengo wonse wa munda udyeko, koma mtengo wonse zabwino zoyipa usadye umeneyo, chifukwa tsiku lomwe udya umeneyo udzafa ndithu. So Mulungu anamuza kuti musadye mtengo wonse zabwino zonyani zoyipa. So tikaona bwinobwino plan ya chipulumutso ikubwera pambuyo, right? Mapulani enalipo kale kuti munthu ngati angachimwe Yesu Khristu azapulumutsa. Osati munthu akachimwa mwa ngati munthu angatani angachimwe. Ndinene chonchi tinakamba za plan ya security ya kumwamba. Security ya kumwamba inali 100% secure. Koma ndichikuwa ndipo mafunika pakhale mpata kuti munthu atani asankhe. Zingati neyo mene mulili choncho mutakhale mwakwatira ndi mkazi wanu azizoona tuno akangoti wathesa banja aphedwa pompopompo, azibale ake onse aphedwa, yeti kodi azikunda didi muchenicheni akamati ndi makukonda ndibeso wina muzimva ndita wapangedi chimenecho chifukwa cheni kapena atakhala no mkaziyo ali ndi moyo wina uliwonse simunamupyeze koma azikuzana ndi makukonda zenizeni. Mukuona kusiyana kwake. So Mulungu
ndiye kha amene analenga konse, komano anayika aliyense anampasa ufulu womusankha mulunguyo. Chikondi chimayendera ndi ufulu, chikondi chenicheni. So mulungu anayika security yoopsa yonena kuti no aliyense amene analengedwa anapatsidwa mzimu wake, aliyense analabwino, aliyense analangwiro, right? Komano universe security imayenda chonchi, aliyense amafunika zisankhabe mulungu, aliyense anali ndi ufulu kuti no apitirize muchiyanjano ndi ndani? Ndi mulungu. Basi aliyense apitirize kukonda mulungu yone mulungu azaza mzimu wake. Munthu akasankha kuti ine ndipanga zanga amene anapangira Adamu, chingachitire nchani? Mulungu sankakamiza munthu yoyiyayi, right? So chinapangisa tuno security yonongeke ndi ufulu umene mulungu anayika kuti no munthu aliyense olengedwa atha kusankha. Mwaona amenepe? So tikamaona Adamu woyamba versus Adamu achimwe anali Yesu Khristu. Adamu woyamba tikonda tuno akukumana ndi Lucifer mu Eden akugonjetsedwa. Adamu achimwe anali Yesu akukumananso ndi Lucifer okukulu mu Gethsemane pamene akuzindikira tuno Atate akumusiya ndipo machimo adzikulusa pasa kwida pa iye kuti no akulekana ndi Atate. So tona ndi panali Eden ndi Gethsemane. Adamu mu Eden, right? Anawuzidwa na kuti no akachimwira ndi Mulungu, akamuchimwira Mulungu akhala ndi moyo, akhala ngati Mulungu. Pamene Khristu akuzidwa tuno akavomerezana ndi Mulungu ndipitiriza ndi plan ya chipulumutso afa, right? Pamene Adamu akumana ndi Yesero ali mchiyanjano chabwino ndi ndani? Ndi Mulungu. Pamene Khristu akumana ndi Yesero chikuchitika nchani? Kupezeka kwa Mulungu kuchosedwa kwa iye, kufika kuti akulira Mulungu wanga mwandisiyira njini. Tikamakamba za Adamu ali mu Eden mwene muli mtengo wa moyo, pamene Khristu akupachikira pa mtanda pa mtengo wakufa. So ndi anthu awiri, Adamu woyamba ndi Adamu wachiwiri amene ali Khristu Yesu. Chosatira Roma 5:12 tiwerenge pamenepa. Atuno chifukwa chake monga uchimo unolowa m'dziko lapansi mwa munthu mmodzi ndi imfa mwa uchimo, chotero imfa inafikira anthu onse chifukwa kuti onse anachimwa. So kudzera mwa Adamu anatigulitsa tonse kuimfa ndi tchimo. Zili ngati neni ndi malo ikagulitsa makhala ndazigulitsa ndekha monso ndi ana onse amene akubwera pambuyo pa ine. Adamu chimene anapanga anatigulitsa tonse. Pafunika Mulungu apeze munthu ina amene atatibwezeso ife chani? Tonse. Ife tonse togulitsidwa mwa Adamu, tikubadwa mwa iye ogulitsidwa. Pafunika pakhale mpulumutsi Adamu wachiwiri amene atatigulitsa tonse, ndipo onse amene akubadwanso mwatsopano mwa iye akhala tuno ndi obwereranso wandani? Pa Mulungu. So kudzera mwa Adamu kupeza mbiri ya imfa ndi tchimo. Pamene mwa Yesu Khristu kupeza mbiri tikabadwanso mwatsopano ya moyo ndi chilungamo. Kudzera moyo mwa Adamu tikupeza kugonjetsedwa, moyo wogonjetsedwa. Pamene kudzera mwa Yesu Khristu kupeza moyo wachigonjetso. Kudzera mwa Adamu tikupeza kulekana ndi Mulungu, kupezeka kwa moyo wolekana ndi Mulungu. Mwa Khristu Yesu Adamu wachiwiri tikupeza moyo uli mchiyanjano ndi Mulungu. So tikutha kuona na kuti no Yesu Khristu pamene abweranso akuyimanso malo amene Adamu analili. Kuti Yesu Khristu ngati akubweranso m'malo mwathu akufunika ime malo amene Adamu analili. Mozimozi Adamu anagwa, ngakhale mu banjamo Mulungu anambwezesa ati ndi mutu wa banja. Mwana dziko lonse lapansi anataya ukulu wake chifukwa tinozi nyama zonse zimamveranso. So Yesu Khristu pamene akubweranso kachiwiri akubwera ngati tate wa fuko lathu lino, akubwera m'malo amene Adamu analili. Tipitirizeni Genesis 2:19. Aliyani pakuti monga Roma 5:19 anena pakuti monga ndikusamvera kwa munthu mmodzi ambiri anayesedwa ochimwa, komwecho ndi kumvera kwa mmodzi ambiri adzayesera olungama. So kudzera mwa Yesu Khristu inu ndine kuyesedwa otani? Olungama. Chimodzimodzi kusamvera kwa Adamu tonse kupezeka otani? Ochimwa. Tipitizeni Roma 5:21 atuno koma Yehova Mulungu now tikaona nkhani timaona kuti kuli maadamu angati? Awiri. So pachiyambi Mulungu apanga chani? Mulungu apanga zina tuno Adamu woyamba ndi amene akubwera akulengedwa
kena kuzera mwa Adamu mutuluka ndani? Hava, right? Pachiyambi pamenepo. So muchipulumutso tifune tiyembekezenso zofana ndi tono menepa Genesis 2 verse 21 mpaka na 25 no. Koma Yehova anamgonetsa Adamu tulo tatikulu ndipo anagona, ndipo anatengako nthiti yake imodzi nasekapo inofu pamalo pake, ndipo nthiti anayichotsa Yehova Mulungu mwa Adamu, anayipanga mkazi ndipo ananka naye kwa Adamu, ndipo anati, Adamu, uyu tsopano ndiye fupa la mafupa anga ndi mnofu wa mnofu wanga, ndi adzatchedwa mkazi chifukwa anamtenga mwa mwamuna. Chifukwa chotero mwamuna adzasiya atate wake ndi amake nadzaphatika kwa mkazi wake, ndipo adzakhala thupi limodzi. So tikutaona tuno Mulungu pachiyambi analenga munthu mwamuna ndi chani? Ndi mkazi, right? Anayamba kulenga munthu Adamu, kenako mwaye anatulutsa kulenga ndani? Mkazi. Kuonesa chifanizo cha Mulungu kuti pali Mulungu ndi nani? Ndi mwana wake, right? Onse ali ndi umulungu, okay? Komano muchipulumutso chichitika nchani? Khristu afuna alowe m'malo mwa ndani? Mwa Adamu, right? Then tiona pamenepa muchipulumutso chichitika nchani? 1 Corinthians 15 verse 5, 45, 47 ndi 49 akutino, koteronso kwalembedwa munthu woyamba Adamu anakhala mzimu wamoyo, Adamu wotsiriza anakhala mzimu wakulenga moyo. So Adamu woyamba atapangidwa mu Edeni anampumirapo yamoyo, anakhala moyo, anayi mzimu wamoyo, right? Amene Adamu wachiwiri ni mzimu wakulenga moyo. Adamu wachiwiri amene Yesu Khristu wabwera pa dziko lapansi ndi kukonzanso moyo watsopano, moyo wolungama. 47 munthu woyamba anali wapansi wakanthaka, munthu wachiwiri ali wakumwamba. So Yesu Khristu amene ali wachiwiri ndi wakuti? Wakumwamba. Anabwera pa dziko lapansi, anatenga umulungu ndi kuphatikana ndi chani? Ndi umunthu. 49 ndipo monga tavala chifanizo cha wanthakayo, tidzavalanso fanizo la kumwamba. So ife pamene tikubada mu chifanizo cha Adamu wanthaka woyamba, koma pamene tabadanso mwatsopano tikubadanso mu chifanizo cha Adamu wachingati? Wachiwiri wolungamayo. So iyi ndi solution yayikulu, kukonzanso kumafunika kukhalepo kukonzera mwa ndani? Mwa Yesu Khristu. Ndiye taonani kufuna malo mwa Adamu woyamba munabwera ndani? Yesu Khristu. Tioneni pamenepa Efeso 5 verse 23 atuno, pakuti mwamuna ndiye mutu wa mkazi monganso Khristu ndiye mutu wa Eklesia, ali yekha mpulumutsi wa thupilo. 24 komatu monga Eklesia amvera Khristu, koteronso akazi amvera amuna awo zinthu zonse, pakuti tili ziwalo za thupi lake. Tioneni pamenepa nkhani kuti bwanji monga ngati Adamu anamgonetsa tulo mtenga fupa ndi kutsekapo, kenako atazuka anapeza kuti pali mkazi, chimodzimodzinso Yesu Khristu anafunika apange akhale pa dziko lapansi pano ndi kulenga moyo watsopano, atamwalira pa mtanda, atagona tulo, ataukanso ndipita kumwamba ndikazozedwa. Achitika nchani? Mpingo wake pa dziko lapansi pano kutani? Ukubadwa. Tikuona pamenepa. So kuzera mwa Adamu munatuluka Hava amene ali mkazi, kuzera mwa Adamu amene ali Yesu Khristu mukutuluka mkazi amene ali ndani? Mpingo wake wa ndani? Wa Yesu Khristu. Kwa chifukwa chimene chichi Yesu akulowa m'malo mwa ndani? Mwa Adamu. Pachilengedwe Adamu analengedwa iye mwa mwamuna, kenako munatuluka ndani? Mkazi. Chifanizo cha Mulungu ndi chani? Chifanizo cha Mulungu ndi mwana wake Yesu Khristu. Mwa chifukwa Adamu anachimwa, timafunika tate wina watsopano wa fuko lathu. Adamu wagonja, Yesu Khristu akubwera ngati Adamu wachiwiri ndi kugonjetsa malo amene Adamu anagonja. Pa chifukwa chimene chichi Yesu Khristu akulowa m'malo mwa Adamu. Pa chifukwa chimene chichi Yesu Khristu akhala mpulumutsi wa ife tonse amene tikubadanso mwachani? Mwatsopano. Chipulumutso chikubwera kwa anthu onse, koma amene akuchita ndani? Okhawa amene akukhulupirira, right? So pamene akukwera kumwamba chichitika nchani? Mpingo ukubadwa kuchokera mwa ndani? Mwa Yesu Khristu. Tikaona Ephesians 5 verse 30 chizoona kuti for we are members of his body, of his flesh and of his bones. Mawu amene wawa Efeso 5 verse 30 anayankhula ndi Adamu kukamba za ndani? Za mkazi. Koma Paulo akatenga mawu amenewa ndikuwakamba ndife ziwalo za thupi lake, za mnofu wake, za mafupa ake, kukamba za ndani? Ife kukamba za Yesu Khristu, right? So tutha kuona tuno nkhani yayikulu iyi ndi imeneyi, chipulumutso ndikukhala ziwalo zake za ndani? Za Yesu Khristu. Solution ndi imene tiyandipinize imenepa Efeso 5 verse 25 atiyani, amuna ene kondanani akazi anu monga Yesu Khristu anakonda Eklesia anazipereka yekha m'malo mwake, kuti
akampatule atamuyeresa ndi kumusambisa madzi ndi mawu kuti akaziyikire yekha ekleziya wa ulemerero wopanda banga kapena mkwiyo kapena kanthu kotere komatu kuti akakhale woyera ndi wopanda chilema. 1. Chifukwa cha ichi munthu azasiya atate ndi mayi nazaphatikana ndi mkazi wake ndipo iwo awiri adzakhala thupi limodzi. Ichichi chinthu chachikulu koma ndinena ine za Khristu ndi ekleziya. So pamene munthu akusiya makolo ake wakhala pamodzi ndi mkazi wake, Paulo akuti ichiwo ndi chinsinsi chimene akamba za Yesu ndi mpingo wake. So nkhani iwiri apa ndano Adamu achiwiri ndi amene agonjetsa malo amene Adamu woyamba ndani anakanika. Adamu achiwiri Adamu woyamba anagonjetsedwa mu Edeni ali ndi mkazi wake. Adamu achiwiri akugonjetsa iyeyo pamodzi ndi ifeyo tikutenga ngati mungati anthu amene tili mwa Khristu tikutenga ngati ndife mkazi wakandani wa Khristu Yesu. Tiyendipeze mene Efeso 4:10 no iye wotsikayo ndiye yemwenso anakwera kupitirira miyamba yonse kuti akadzaze zinthu zonse. Akamba sayani kuti Yesu Khristu atatsika ndikweranso anakwera kumwamba akadzaza zinthu zonse bwanji. Adamu woyamba munthu adamulenga munthu ameneyo anagwiritsa ntchito yachifupa. So Adamu achiwiri pamene atabwera pa dziko lapansi anamwalira ndikweranso kuti mwamba. Pakulinda amati anakhala mzimu wakulengamo itendo ndi zinakhala bwanji. Machitidwe 2:32-33 nakuti no Yesu amene Mulungu anamuukitsa zayichitire ife mboni tonse potero popeza anakwezedwa ndi dzanja lamanja la Mulungu nalandira kwa Atate lonjano la Mzimu Woyera anatsanula ichi chimene inu mupenya ndi mumva. So Adamu woyamba Mulungu anagwiritsa ntchito fupa. Adamu achiwiri Mulungu anagwiritsa ntchito moyo wake, moyo umene mwa Adamu wachiwiri amene Yesu adagonjetsa pa dziko lapansi, moyo umene mwa yekha atatsika ndiye mwenso anatani anakwera kupitirira miyamba yonse kukakhala ku dzanja la Mulungu. Okay, koma moyo unali mwa yekha machitidwe kuti no analandira lonjano lachani la Mzimu Woyera. Atalandira lonjano la Mzimu Woyera chitika chani kuti akadzaze zinthu zonse. Anthu onse amene amulandira iye athalandira moyo watsopano uli mwa ndani mwa Yesu Khristu kudzera mwa chani mwa Mzimu Woyera. Fati Yesu Khristu wazozedwa ndi Mzimu Woyera, moyo umene mwa iye utapezeka mwa ndani mwa onse. Kuyambira Pentecost mpingo wa Khristu Yesu ukutani ukuyamba anthu akulandira chani moyo wa ndani wa Yesu Khristu. Fati no talandira china chake kwa Yesu Khristu mmene chili moyo watsopano umene talandira ndiyoti ifeyo ndife thupi la thupi lake, ndife nofu wa nofu wake, ndife fupa la ndani la fupa lake. Tikuona pene zikukhale amene pa amen. So tikutaona kuti no Yesu Khristu ndiye mutu wa mpingo. Efeso 1:10 koma kuti apa tinakonzedwa. So tikamakamba za Khristu Yesu akuti no kuti tinakonzedwa amakaniridwe anyengozo akasonkhanitsa pamodzi zonse mwa Khristu zakumwamba ndi zapadziko. Tikamakamba Khristu Yesu Khristu pamene akulowanso m'malo ngati Adamu achiwiri amafuna ati akasonkhanitse zonse pamodzi zakumwamba ndi zapadziko lachani lapansi. Tinakamba lero nati no Yesu Khristu ndiye mutu wa zonse zolengedwa kuti kumwamba, right? Onse amene sanagwe, onse amene sanamvere machenjerero a Satana anakhalabe mwa Yesu Khristu ndi kulola iye azilamulira moyo wawo, iye ndiye mutu wawo. Koma ifeyo pa dziko lapansi mwa Adamu tinagwa, right? Mukuzira muchipulumutso chochitika nchani akuti kusonkhanitsanso pamodzi ndi akumwamba kuti tikhale pamodzi mu zinthu zimodzi. Kunati tonse ndife thupi lake la ndani Yesu Khristu. Yesu Khristu akakhale mutu wa ndani wa ifeyo. Chipulumutso chopangitsa Yesu Khristu akhale mutu wa mpingo umene uli kumwamba ndi pa dziko lachani lapansi. Efeso 3:14-15 ati chani chifukwa cha ichi ndipinda maondo anga kwa Atate amene kuchokera kwa iye fuko lonse la mmwamba ndi pa dziko alitcha dzina. So pali fuko la anthu akumwamba angelo ndi ana osolengedwa ndiponso fuko inu ndi ine akhristu apa dziko lachani lapansi. Ndi mutu umodzi amene ali ndani Yesu Khristu.
right? So chipulumutso chimatisonkhanitsa ife tonse pamodzi, banja lonse la Mulungu pamodzi. Aheberi 12 verse 22 23 chani komatu mwayandikira ku phiri la Ziyoni ndi mudzi wa Mulungu wamoyo, Yerusalemu wakumwamba ndi kwa unyinji ochuluka wa angelo. So ife pamene tayanjanitsidwa pamodzi tikamapemphera tipemphera kuti kumwamba, tipemphera ku Ziyoni, mudzi wa Mulungu wamoyo, Yerusalemu kumene kuli unyinji wa ndani? Wa angelo, right? So utha kuona chinthu chimene chichi, right? So akupitiriza no verse 23 ndi kwa msonkhano wa onse ndi mpingo wa obada oyamba olembedwa mmwamba ndi kwa Mulungu woweruza wa onse ndi kwa mizimu ya olungama oyesedwa angwiro. So ife pamene tikusonkhana pamodzi ndi kupemphera tikukumana ku mpingo wa oyamba obada amene ali ndani? Yesu Khristu, right? Ndi kwa Mulungu woweruza wa onse ndi kwa mizimu ya olungama oyesedwa angwiro. So mwina aliyense amene wabadwanso mwatsopano chimene chimasintha mwa iye ndi moyo umene uli mwa iye, mzimu wake. So pamene tikusonkhana kwa Mulungu tikusonkhana pamodzi ndi Atate ndi Mwana wake, right? Ndipo muchiyanjano cha Mzimu Woyera akutipasa mzimu wake, okay? Yesu Khristu akutha kutizaza ifeyo, okay? So ichi ndi chinthu chapaderadera. Ndeti kamaona kumwamba akamapembedza motani, Chilumbi chapter 4 verse 9 mpaka 11 atuno. Ndipo pamene zamoyozo zipereka ulemerero ndi ulemu ndi uyamiko kwa iye wakhala pa mpando wachifumu, kwa iye wakukhala ndi moyo kufikira nthawi za nthawi. 10 akulu makumi awiri mphambu anayi amagwa pansi pamaso pa iye wakukhala pa mpando wachifumu nalambira iye amene akhala ndi moyo kufikira nthawi za nthawi. Ndipo aponya pansi akolona awo ku mpando wachifumu ndi kunena, muyenera inu Ambuye wathu ndi Mulungu wathu kulandira ulemerero ndi ulemu ndi mphamvu chifukwa mudalenga zonse ndipo mwachifuniro chanu zinakhala ndi zinalengedwa. So kumwambako anthu amapembedza Ambuye Mulungu amene akhala pa mpando wachifumu amene ali ndi moyo kwa nthawi zachani? Za nthawi. Tiyeni Chilumbi chapter 5 verse 11 mpaka 14 akutiza feno, ndipo ndinaona ndipo ndinamva mawu angelo ambiri pozinga mpando wachifumu. No ndi zamoyo ndi akulu ndi mawerengedwe awo anali 10,000 kuchulukitsa 10,000 ndi 12,000. Akunena ndi mawu akulu, ayenera mwana wankhosa wophedwa kulandira chilimbiko ndi chuma ndi nzeru ndi mphamvu ndi ulemu ndi ulemerero ndi chiyamiko. 13 ndipo cholengedwa chilichonse chili mwamba ndi pa dziko ndi pansi pa dziko ndi mnyanja ndi zonse zili m'menemo ndinazimva zili kunena, kwa iye wakukhala pa mpando wachifumu ndi kwa mwana wankhosa zikhale chiyamiko ndi ulemu ndi ulemerero ndi ufumu ku nthawi za nthawi. Ndipo zamoyo zinati amen. Ndipo akuluwo anagwa pansi nalambira. So kumwamba amene akupembedzera ni Mulungu amene ali ndi moyo kwa nthawi zonse amene akhala pa mpando wachifumu ndi mwana wankhosa. So banja la kumwamba limapembedza Atate ndi Mwana wake. So ifeyo ngati talumikizana ndi Mulungu kuyenera kupembedza Atate ndi nani? Ndi Mwana wake. Tikaona banja la pa dziko lapansi, banja la pa dziko lapansi tiona pamenepa tikamanga za banja tikukamba za chani, okay? Aroma 6:5 anayo tuno, ndipo mulankhule mpingo wa Ambuye wa nyumba mwawo, mulankhule Epeneto wokondedwa wanga ndiye chipatso chowunikira cha Asiya cha kwa Khristu. So tikamakamba za mpingo nthawi zambiri makamba za ifeyo panopa timakamba za nyumba, okay? Komano nthawi ya atumwi mpingo umakhala banja la, right? Anthu akakhala banja amati mpingo wa yani? Wa nyumba mwawo. So mpingo mambira muzimo mubanja, okay? Mwamuna ndi mkazi ndiye mpingo, right? Filimon 1 verse 3 ndi kwa Apia mlongoyo ndi ilipo msilikali mzathu ndi kwa mpingo uli nyumba yako. So tikamakamba za mpingo, mpingo ndi banja, mwamuna ndi yani? Ndi mkazi. Anthu amene azazidwa ndi mzimu wa Mulungu ameneyo ndiye yani? Mpingo. Pala awiri pala atatu inenso ndili pati? Ndili pompo. So kupezeka kwa Yesu Khristu ndi kokhako kumene kukangapangisa kuti pamalopo pachede mpingo, ngakhale muli nyumba umene ndiye yani? Mpingo, okay? 1 Korinto 6 verse 9 no, mipingo ya ku Asia ikulandira ninu
akulankhulani ndithu inu mwa Ambuye, akukhala ndi Priska pamodzi ndi mpingo wa nyumba yawo. So nkhani iyi Paulo anayikamba kangapo akulosa 4 verse no, lankhulani abalewa amu Laodikaya ndi Numfa ndi mpingo wa nyumba yawo. So tikamakamba za banja pa dziko lino lapansi, tikamakamba za banja la Chikhristu, limenelo ndi mpingo. Banja la Chikhristu ndi mpingo, thupi lake la ndani? La Yesu Khristu. So pa 5 minutes pamene Paulo amabwera pamene 1 Timoteo chapter 3 verse 1 akuti mawuwa ali okhulupirika ngati munthu akhumba udindo woyang'anira ayifuna ntchito yabwino 4 ndakupereka ma qualities akuti no, munthu akhale woweruza bwino nyumba yake yekha, okhala nawo ana ake omvera iye ndi kulemekeza onse. 5 koma ngati munthu sadza kuweruza nyumba yake yekha, adzasonga bwanji mpingo wa Mulungu. 15 kuti udziwe kuyenedwa kwake pokhala nyumba ya Mulungu, ndiye eklesia wa Mulungu wa moyo mzati wa chilikizo wachoonadi. So tikamakamba bwinobwino, timawerenga verse 15, tikamakamba bwinobwino ati mtsogoleri akhale wamkazi mmodzi, akhale munthuso amene amatha kuphunzitsa, akhale munthu amene akutha kusogolera nyumba yake. Fena akuti no, ngati munthu satha kusogolera nyumba yake, asogolera bwanji mpingo? Mpingo akusenza no, mpingo ngati no mabanja ambiri akakumana pamodzi, munthu ngati akanika kusogolera banja lake imene ili mpingo a nyumba mwake, akumana bwanji pamene mabanja asakumana pamodzi nokhala asogoleri mu mpingo? Sizingatheke. So tikamakamba za mpingo mamba kuti kubanja. So anthu osakakumana pamodzi akumana ngati eklesia umene lo mpingo wa ndani? Wa Mulungu. Akukumana ngati nyumba ya ndani? Ya Mulungu. So mabanja akakhala pamodzi imakhala nyumba ya ndani? Ya Mulungu. Nyumba ya Mulungu imene leso chani? Ili mpingo. Ndi chifukwa chake tikamakamba za women's ordination. Women's ordination ndi njopsa kwambiri, tinachifotokoza kale mu video ichi makamba nkhani yenene ya pabango SDA, right? So tikamakamba za usogoleri amene akulamulira bwino nyumba yake, Adamu ndi amene anapasidwa atalamulire bwino nyumba yake pachiyambi. Eti Adamu ndi amene anapasidwa ndi domini uwu, okay? Osati mzimayi yayi. Mzimayi ali ndi gawo lake, kuti akapanga rifatu video imene ndikuifotokoza zenizeni pabango SDA church. Mano nkhani ndiyo nati Satana afuna aononge mabanja akuononge wambiri. Chifukwa chani? Akhristu amene akwatira mabanja akungosweka osati masewera. Koma kwakulu Satana afuna abwerese homosexual marriage kuti aonongeso kwambiri mpingo wa ndani? Wa Mulungu. Feza naono ngati angaononge mabanja a anthu ndi homosexuality, kuti azikwanana akazi okhalaka amuna okhalaka, ndiyo tino akhala kupanga attack nyumba ya ndani? Ya Mulungu. Akhala kupanga attack thupi la ndani? La Mulungu. So this is why tapanga series imeneyi, kuti anthu akazindikira kuti pali chiopsezo chachikulu. Even Sauli imene amapha Khristu machitidwe 8 verse no, ndipo Sauli anapasula mpingo nalawa nyumba na ukamo amuna ndi akazi nawo ayika ndende. So tikamaona amene Sauli amapanga persecute akhristu, sonana atamanga manyumba awo nthawi imeneyo ayi ndikamba ti manyumba ngati opembeza, anayasana amange manyumba opembeza. So amazo abanja ati Sauli amayenda nyumba ndi chani? Ndi nyumba. That's how amapasulira chani? Mpingo. Okay? So kumono panopa anthu ambiri sapemphera nyumba mwawo. Nyumba mwawo mulibemo mpingo. Amaganiza ati akapanga mpingo ndoti apita ku chalichi, ndete akupanga za mpingo umeneko. Mwaona mpingo umambira muti nyumba mwanu. Tikakumana pamodzi akhristu manyumba osiyanasiyana timapangano nyumba ya ndani? Ya Mulungu. Okay? So tione mmene pa Yesu anabwera kuzapereka chani 110 verse 10-11 atuno sikudzambala koma kuti ikabe ndi kupha ndi kunonga, ndadza ine kuti akhale ndi moyo ndokhala nawo ochuluka. 11 ine ndine busa bwino ataya moyo wake chifukwa cha nkhosa. Tikamona zimene Yesu Khristu anapanga kuti akhale Adamu achiwiri, anapanga izi kotero kuti nato inu ndine tikakhale ndi moyo, inu ndine tikhale nawo moyo, osati moyo chabe, moyo tani ochuluka. Ndimafuna nato no, Yesu Khristu ndiye mpulumutsi. Mwambalo poti ni mpulumutsi, ndiye amene akutiza ife tochita. Mawu ake tiatengere, zonena zake tizitengere,
malamulo ake tayasunge. Pati iye anabwera kuzatipasa moyo woposa mmene ife tikuganizira. Yohane 14:6-19 no, Yesu ananena naye, ine ndine njira ndi choonadi ndi moyo, palibe munthu adza kwa Atate koma mwa ine. Right? So Yesu Khristu akuti ine ndine njira ndi chani? Ndi moyo. Yesu Khristu ndiye moyo. Right? 19 kwatsala kanthawi ndipo dziko lapansi sindiliona ine, koma ine mundiona ine, popeza ine ndili ndi moyo ndipo inenso mudzakhala ndi moyo. Yesu Khristu pokamba zimene zinachitika iye atamaliza kukhala ndi moyo wolungama pa dziko lapansi, anafa. Ophunzira sanatani sanamuoneza, koma atakwera mmwamba Mulungu anamudzoza iye ngati Adamu wachiwiri, ndipo moyo umene unali mwa iye anatha kupereka kwa iwo onse. Ndimafuna kuyitanira ndi panopa unatino omutakhala nati mukupanga struggle, mukuvutika ndi nkhani za LGBT, mukuvutika ndi homosexuality, mukuvutika ndi lesbianism, koma kuposa amenepo mukuvutikanso ndi pornography. Right? Mwina mukuvutika ndi chigololo. Okay? Mukuvutika ndi zinthu ngati masturbation, mukuvutika ndi maganizo onyansa nthawi zonse. Pali moyo wogonjetsa, pali moyo waukulu umene Yesu Khristu walonjeza kwa inu ndi ineyo. Ichi si nkhamba chabe, ndi choyikika moyo umene utakhala kwa inu. Utakhala wanu ngati mutalape machimo anu ndi kukhulupirira mwa Mwana wa Mulungu amene ali Yesu Khristu. Mzimu wake ukhala pa inu ndipo adzakuchotsani chonse chosalungama, mudzayenda moyo watsopano, moyo umene Yesu Khristu anakonza pa dziko lapansi, moyo wogonjetsa. Right? Ndipo 7:9 malonjezano ndi otani ngati mungalandire chipulumutso chimenechi. Zitatha izi ndinapenya taonani khamu lalikulu loti palibe munthu akhoza kuliwerenga, ochokera kwa mtundu uliwonse ndi mafuko ndi anthu ndi manenedwe, akuyimira ku mpando wachifumu ndi pamaso pa Mwana Wankhosa, atavala zovala ndi makwata akanyeza mwawo. Akuti chani anthu amenewa? Ataona khamu lalikulu. Kodi anaonanso anthu aku Africa? Inde. Anaonapo anthu aku Malawi kumeneko? Inde. Anaonapo anthu aku Blantyre, Lilongwe, Zomba, Machinga, Karonga, Dedza, Dowa. Anaona pamene pa Yohana? Inde, Yohana anawo. Ndipo ena amene mukumvera mkukhulupirira Yohana anakuonani pati pamenepa. Koma chopangitsa ife tizayime pa mpando wachifumu ndi chani? Verse 10. Ndipo anafuwula ndi mawu akulu nanena, chipulumutso kwa Mulungu wathu wakukhala pa mpando wachifumu ndi kwa Mwana Wankhosa. Chipulumutso chikubwera pamene tamudziwa Mulungu monga nzathu, monga tamudziwa iye monga mpulumutsi wathu, komanso Ambuye wathu amene akukuza. Final reunion, kuyanjana kotheratu zachitika pamene tizakumane ndi Mulungu wathu face to face ndi kucheza naye. Chipulumutso 2:1. Ndipo anandionetsa mtsinje wa madzi amoyo wonyezimira ngati kristala wotuluka ku mpando wachifumu wa Mulungu nga Mwana Wankhosa. So tikuzakumana ndi Mulungu ndi mwana wake basi. 2. Pakati pa khola ndi tsidya ili ndi la mtsinje ndi tsidya lake lija panali mtengo wamoyo wakubala zipatso 12 ndi kupatsa zipatso zake mwezi ndi mwezi, ndipo masamba a mtengo ndi wakuchiritsa mitundu. So tikuzakumana ndi Mulungu, kucheza naye Mulungu wathu face to face. Mu series taona zambiri zimene sananakupanga pa dziko lapansi, koma ndayika ma part 5. Part yambiri atipanga part 1 kubadwaso, right? Kubadwaso kwatsopano part 1, right? Part 2 ndete ndikano thupi moyo ndi mzimu, kenako tipitiriza mpaka na part 5 ndikumaliza. So iyi ndiyo yamba kwatsala part 5 amene tiyambe kuona kuti kodi Mulungu akozera azimayi chani, Mulungu akozera azibambo chani, nanga anthu amene ali ma gays, ali ma lesbians, ma transsexuals, kodi pali chisomo, pali chipulumutso? Kodi alipo amene anakhalapo ma gay ndi kusintha, amene anakhala ma transsexual ndi kusintha? Iyi ndiye tionetsa maumboni a anthu onse amene anapanga uchitidwe umenewu ndikutulukamo ndikupeza dzina la Mulungu ndikutamanda dzina lake. Ndikupempha ati mulimbikitsike, mukagawe mauthenga wa anthu ena, mupange share, mupange subscribe, kuti anthu ena pa YouTube azitha kupezanso mauthenga amenewo. Mulungu akudalitseni.